Nanjengoko urhulumente wobambiswano kumasipala waseRustenburg eMntla Ntshona ungakhokelele ekubeni i-ANC iqhubeka ikhokelela liphondo, i-ANC ifumene u-46%, ilandelwa yi-EFF ngo-17%, ngelixa i-DA iku-13%, iqela elitsha iTsogang Civic Movement lifumene u-7% kwaye kukholelwa ukuba liza kudlala indima enkulu ekukhetheni ukuba leliphi iqela elibekwa kulawulo. The national leadership of the ANC has expounded on the framework for coalition. They've said that one of the things that will have to happen is that we'll have to discuss as the organization the approach that would have to be employed for the ANC to enter into a coalition. Rustenburg is a hang municipality and Lekwatamane. We have long indicated that we want to govern now, we are ready. Rustenburg, we increased our awards with one. We will discuss over the weekend coalition with other parties. eFreystata amaqela amancinci azibonakalisile kolnyulo. IsiTsoto Service Delivery Forum neMap 16 achazwe njengamaqela aphikisayo kumabhunga awo ephumelele ngo-22.84% no-28.33%. eMangaung i-African Alliance of Social Democrats nayo izifumanele izihlalo ezimbini. Ubukhulu becala inkxaso ye-ANC yehlile kweli phondo, nanjengoko ifumene u-50.6% nezihlalo ezi-328, ilandelwa yi-DA ngo-18%. eLimpopo oomasipala ababini iModimule Mogophong naseThabazimbi bashiyeke bengenaqela liphumelele unyulo ngesininzi. Abamasipala bebekade belawulwa ngurhulumente wobambiswano okhokelwa i-DA isebenzisana ne-EFF ne-FF+. I-ANC ifumene ivote ezi-49.83% eModimule Mogophong. I-DA, i-EFF, i-FF+ azinayo 50% plus 1 odingekayo ukuze zilawule lo masipala, kodwa i-DA ithi ayizukubambisana ngolawulo ne-ANC. Kodwa ngokweziphumo zonyulo kuyabonakala ukuba abanye oomasipala bazukwazi ukusebenza ngaphandle kokuba norhulumente wobambiswano.